Part 2, narrated once in English, and once in Spanish. Parte 2. Narrada una vez en inglés, y una vez en español. The true story of the three little pigs. La verdadera historia, de los tres cerditos. Once upon a time, there was an old sow, with three little pigs. Érase una vez, una anciana cerdita, con tres cerditos. She loved them very much, but there was not enough food, to feed them. Ella los amaba mucho, pero no había suficiente comida, para alimentarlos. So the little pigs had to go, seek their fortune. Así que los cerditos tuvieron que ir, a buscar su suerte. The first little pig, met a farmer, who was carrying a bundle of straw. El primer cerdito, encontró a un granjero, que estaba llevando un fardo de paja. And said to him, "Please, sir, can you give me that straw, to build me a house?" Y le dijo, «Por favor, señor, ¿me puede dar esa paja, para construirme una casa?» Which the man did, and the little pig built a house with it. Lo que el hombre hizo. Y el cerdito, se construyó una casa con ella. The house had walls made of straw, a floor made of straw. La casa tenía paredes hechas de paja, un piso hecho de paja. And inside, a comfortable bed, made of straw. Y adentro, una cómoda cama, hecha de paja. After building the house, the little pig decided to take a nap. Después de construir la casa, el cerdito decidió tomar una siesta. Suddenly, the big bad wolf arrived, and smelled the little pig, inside the house. De pronto, el gran lobo malo llegó, y olió al cerdito dentro de la casa. And his mouth started to water. Y su boca comenzó a hacerse agua. So the wolf knocked at the door of the house made of straw, and said. Así que el lobo tocó la puerta de la casa hecha de paja, y dijo. Little pig, let me come in. Cerdito, cerdito, déjame entrar. To which the little pig answered. A lo que respondió el cerdito. No. Not for all the gold in the world. No. Ni por todo el oro del mundo. Then, I'll huff, and I'll puff, and I'll blow your house in, said the wolf. Entonces, soplaré, y tu casa derribaré, dijo el lobo. So he huffed, and he puffed, and he blew the house in. Así que sopló, y la casa derribó. And ate up, the first little pig. Y se comió,
al primer cerdito. The second little pig met a man who was carrying a bundle of wood, and said, El segundo cerdito se encontró con un hombre que estaba llevando un atado de madera, y le dijo, "Excuse me, could you give me that wood to build a house?" Discúlpeme, ¿podría darme esa madera para construir una casa? Which the man did, and the little pig built his house. Lo que el hombre hizo, y el cerdito se construyó su casa. The house had walls made of wood. A floor made of wood. La casa tenía paredes hechas de madera, un piso hecho de madera. And inside, a strong table, made of wood. Y adentro, una fuerte mesa, hecha de madera. After building the house. Después de construir la casa, The little pig started decorating his table made of wood, with flowers. el cerdito empezó a decorar su mesa hecha de madera con flores. Suddenly, the big bad wolf arrived, and smelled the pig, inside the house. De pronto, el gran lobo malo llegó, y olió al cerdo dentro de la casa. And his stomach started to rumble. Y su estómago empezó a retumbar. So the wolf knocked at the door of the house made of wood, and said, Así que el lobo tocó la puerta de la casa hecha de madera, y dijo, little pig, let me come in." Cerdito, cerdito, déjame entrar. But the little pig saw the wolf's long nose through the keyhole. Pero el cerdito vio la larga nariz del lobo a través de la cerradura. The little pig replied, El cerdito respondió, "No. Not for all the gold in the world." no, ni por todo el oro del mundo. The wolf showed his teeth, and said, El lobo mostró sus dientes, y dijo, "Then, I'll huff, and I'll puff, and I'll blow your house in." Entonces, soplaré, y soplaré, y tu casa derribaré. So he huffed, and he puffed, and he blew the house down. Así que sopló y sopló, y la casa derribó. And ate up the second little pig. Y se comió al segundo cerdito. The third little pig met a man who was carrying a load of bricks. El tercer cerdito se encontró con un hombre que estaba llevando una carga de ladrillos. And said, "Good morning, sir." Y le dijo, Buenos días, señor. "Could you give me some of those bricks
to build a house? ¿Podría darme algunos de esos ladrillos para construir una casa? So, the man gave him the bricks, and the little pig built his house with them. Entonces, el hombre le dio los ladrillos, y el cerdito construyó su casa con ellos. The house had walls made of brick, a floor made of brick. La casa tenía paredes hechas de ladrillo, un piso hecho de ladrillo. And inside, a large fireplace, made of brick. Y adentro, una gran chimenea, hecha de ladrillo. Suddenly, the big bad wolf came, as he did to the other little pigs, and said, De pronto, el gran lobo malo vino, como hiciera con los otros cerditos, y dijo, Little pig, open the door. Cerdito, cerdito, abre la puerta. But the little pig saw the wolf's big ears through the keyhole. Pero el cerdito vio las grandes orejas del lobo a través de la cerradura. The little pig replied, El cerdito respondió, No. Not for all the gold in the world. No. Ni por todo el oro del mundo. The wolf showed his teeth, and said, El lobo mostró sus dientes, y dijo, Then, I'll huff, and I'll puff, and I'll blow your house in. Entonces, soplaré, y soplaré, y tu casa derribaré. Well, he huffed, and he puffed, but he could not get the house down. Así que sopló y sopló, pero no pudo derribar la casa. When he found that he could not, with his huffing and puffing, blow the house down. Cuando se dio cuenta de que no podía derribar la casa, con sus soplidos y resoplidos. He said, Little pig, I know, where there is a nice field of turnips. Le dijo, Cerdito, sé, dónde hay un bonito campo de nabos. Where? Said the little pig. On Mr. Smith's farm. ¿Dónde? Dijo el cerdito. En la granja del señor Smith. And, if you will be ready tomorrow morning, I will call for you. Y, si mañana por la mañana estás listo, vendré a buscarte. And we will go together, and get some for dinner. E iremos juntos, a coger algunos para comérnoslos. Very well, said the little pig. I will be ready. What time do you mean to go? Muy bien, dijo el cerdito. Estaré listo. ¿A qué hora piensas ir? At 6 o'clock. A las 6 en punto. Well,
the little pig got up at 5. Y de este modo, el cerdito se levantó a las 5. And got the turnips, and was home again, before 6. Recogió los nabos, y regresó a su casa, antes de las 6. When the wolf came, he said, "Little pig, are you ready?" Cuando el lobo llegó, le dijo: Cerdito, ¿estás listo? "Ready," said the little pig. ¿Listo?, dijo el cerdito. "I have been, and come back again, and got a pot full, for dinner." Si ya he ido, y he vuelto, y tengo una olla llena, para la comida. The wolf got very angry, but said, El lobo se enfadó muchísimo, pero dijo: "Little pig, I know, where there is a nice apple tree." Cerdito, sé, dónde hay un bonito manzano. "Where?" asked the little pig. ¿Dónde?, preguntó el cerdito. "Down, at Mary Garden," replied the wolf. "And, if you will not deceive me." Ahí abajo, en el jardín de Merry, contestó el lobo. Y si esta vez no me engañas. "I will come for you, at 5 o'clock tomorrow." Vendré a buscarte mañana, a las 5 en punto. "And we will go together, and get some apples." E iremos juntos a recoger manzanas. Well, the little pig got up, at 4 a.m., the next day. Y de este modo, el cerdito se levantó al día siguiente, a las 4 de la mañana. And hurried, to gather the apples, before the wolf came. Y se apresuró, a recoger las manzanas, antes de que llegara el lobo. But the apple tree was far away, and had to climb the tree. Pero el manzano estaba lejos, y tuvo que subir al árbol. So that just as he was coming down from it, he saw the wolf coming. Así que justo cuando estaba bajando, vio que se acercaba el lobo. When the wolf came up, he said, Cuando llegó el lobo, le dijo: "Little pig, what? Are you here before me? Are they nice apples?" Cerdito, has llegado antes que yo. ¿Están buenas las manzanas? "Yes," answered the little pig. "I will throw you down one." Sí, contestó el cerdito. Te voy a echar una. And he threw it so far, that while the wolf was gone to pick it up, Y se la mandó tan lejos, que mientras el lobo fue corriendo a por ella, the little pig jumped down, and ran home.
El cerdito bajó del árbol, y se fue corriendo a su casa. The next day, the wolf came again, and said to the little pig. Al día siguiente, el lobo regresó, y le dijo al cerdito. Little pig, there is a fair in the town this afternoon. Will you go? Cerdito, esta tarde hay una feria en el pueblo. ¿Vas a ir? Of course, I'll be there, answered the little pig. Desde luego, ahí estaré, contestó el cerdito. What time will you be ready? At 3, said the wolf. ¿A qué hora estarás listo? A las 3, dijo el lobo. The little pig went off before the time, as usual, and got the fare, and bought a butter churn. El cerdito hizo, como siempre, y llegó antes a la feria, y se compró una mantequera. He was already on his way home, when he saw the wolf coming. Ya estaba de camino a casa, cuando vio que venía el lobo. He didn't know what to do, and he got into the butter churn, to hide. No sabía qué hacer, y se escondió en la mantequera. But in doing so, turned it round, and it began to roll. Pero, al hacerlo la volcó, y empezó a rodar. And rolled down the hill, with the pig inside it. Y rodó colina abajo, con el cerdito dentro. This frightened the wolf so much, that he ran home, without going to the fair. Esto asustó tanto al lobo, que corrió a casa, sin ir a la feria. He went to the little pig's house. Fue a casa del cerdito. And told him, how frightened he had been, by a great, round thing, which came down the hill past him. Y le explicó, que se había asustado mucho, de una cosa muy grande, y redonda, que bajaba rodando por la colina. Then the little pig said, "Ha! I frightened you, did I?" Entonces el cerdito le dijo, «Ah, así que te he asustado, ¿verdad?» I had been to the fair, and bought a butter churn. Estuve en la feria, y compré una mantequera. And when I saw you, I got into it, and rolled down the hill. Y cuando te vi, me metí dentro de ella, y nos pusimos a rodar colina abajo. Then, the wolf got very angry. Entonces, el lobo se enfadó muchísimo. And declared, he would eat up the little pig. Y declaró, que se comería al cerdito. And, that he would get down the chimney, after him. Y que, bajaría por la chimenea por él. When the little pig saw, what he was about.
cuando el cerdito se dio cuenta de lo que iba a pasar. He put a large pot full of water on the fireplace and lit the fire. Puso en la chimenea una gran olla llena de agua y encendió el fuego. And just as the wolf was coming down, took off the cover of the pot, and in fell the wolf. Y justo cuando el lobo bajaba, quitó la tapa de la olla, y el lobo cayó en ella. And, the little pig put on the cover again, in an instant, boiled him up. Y el cerdito volvió a tapar la olla, y en un instante lo coció. The little pig ate him for dinner. And lived happy, ever after. El cerdito se lo comió para cena, y vivió feliz, para siempre. You can also learn other languages with our YouTube channels. También, puedes aprender otros idiomas con nuestros canales de YouTube. Don't give up learning Spanish. No dejes de aprender español. Spanish can open new doors of opportunity for you. El español puede abrir nuevas puertas de oportunidad para ti. Thank you for watching, and have a nice day. Gracias por ver, y que tengas un buen día.